Bonswar. 13enm edisyon Zwe CJSOI pe aprose, e zisteman depi ozordi ziska le 13 Zen, bann eksper pe zwenn dan bann rankont pour sa gran regroupman lazenes Losean Endyen. Set pei pe partisipe, e byensir KIJ ek CONFEJES i osi pe ganny reprezante dan sa rankont. Sa bann rankont pe fer kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay. Se sekreter CJSOI, Commission de la Jeunesse et des Sports de l'Océan Indien, Ashok Chitamun, ki ti ganny loner pour fer louvertir sa rankont pour bann eksper ozordi devan sa set pei ki pou partisip dan sa Zwe CJSOI. E sa ti fer kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay. 13enm edisyon CJSOI pou fer Sesel, e dan sa rankont ti annan prezans bann pei parey Madagaskar, Djibouti, La Réunion, Comores, Maurice ek Mayotte. Malgre ki zot pa ti prezan fizikman, zot ti swiv sa rankont atraver internet. Le plaisir et l'honneur me revient ce matin de vous souhaiter très cordialement la bienvenue à cette réunion cruciale des experts de la CJSOI. Cette réunion, il faut le souligner, requiert une importance particulière, comme je le disais au début, car elle s'inscrit à pratiquement un mois de l'événement phare dans la programmation de la CJSOI, les 13e Jeux de la CJSOI. Donc, faut-il encore le rappeler, prévus du 1er au 10 août de cette année aux Seychelles. Vous me permettrez, à l'entame de mon propos, d'adresser mes sincères remerciements au gouvernement des Seychelles pour l'accueil et l'hospitalité légendaire et d'avoir mis à notre disposition d'excellentes conditions de travail. L'issue escomptée de cette importante réunion qui regroupe les experts de Comores, de Djibouti, de Maurice, de Madagascar, de Mayotte, de La Réunion, des Seychelles, du KIJ et de la CONFEJES est très attendue car elle déterminera et guidera nos actions futures. L'élément phare, bien entendu, dans l'ordre du jour de cette réunion d'aujourd'hui et celle des ministres jeudi prochain sera sans nul doute une présentation par le directeur des Jeux de l'avancement de préparatifs pour les 13e Jeux de la CJSOI et la feuille de route qui nous emmènera jusqu'à l'ouverture des Jeux et au-delà. Dan sa bann rankont pour bann eksper, i osi annan reprezantan KIJ, Alain Alcindor, ki pe reprezant Prezidan KIJ ki absante. I bon note ki Konsey Enternasyonal de Jeux ti siny en konvansyon avek CJSOI date depi 2010 ki permet zot travay ansanm dan bann aktivite komen pour promot bann valer sportif, devlopman soutenab, medsen sportif e prevansyon dopaz dan spor, lantrennman, lesanz sportif ek kominikasyon. Sa bann rankont ki'n konmanse i pou diskite e finaliz plizyer demars ki konsern bann spor ek laspe teknik sa zwe. An tou, i annan 10 disiplin: atletik, naze, laboks, judo, lev pwa, foutbol, basketbol, volleyball, badminton ek sailing ki pou dan sa zwe, me windsurfing ki enn bann levennman sailing, li in ganny retire. Me i ankor annan propozisyon pour azout beach soccer, sa pou tou depan lo si komite i ganny sipor omwen trwa pei manm. Zot konnen pour dir nou ti fer en reinyon ankor lannen pase, e nou ti pe diskit en pti pe plizoumwen lo bann regleman teknik, e pour nou fer sir ki bann diferan disiplin ki dan sa zwe, ki bann levennman ki pou annan. So, nou ti diskite ki bann diferan pei manm i submit zot bann regleman teknik. E sa in fini ganny fer, e la prezan nou pou zis annan bann konfirmasyon, bann dernyen pti deliberasyon. Tou sa bann pti keksoz teknik pou ganny adrese dan sa de zour la pour konfirmen. E Vandredi ki pou annan meeting ministeryel, la zot ava donn sa pli final lo sa bann desizyon. E osi pa bliye, nou pe annan osi, pa zis sa bout laspe teknik, nou pou osi koz lo laspe zwe, lorganizasyon, vi ki nou pe host sa zwe. So, akomodasyon, sekirite bann atlet, parski zot konnen pour dir bann atlet pou anba laz. So, nou pou bezwen fer sir ki a tou moman zot sen e sof, ki nou pa war nou pe reponn kestyon. So, an zeneral, mon krwar nou pou koz an zeneral lo tou bann lezot lozistik osi pour konfirmen, akoz ou konnen petet ler en group ou bann zenn pe al dan en pei, ou ti a kontan konnen zot safety, mannyer keksoz pou ale. So, sa ki pou ganny fer la, e sa i ganny konfirmen Vandredi. Selman en pti pe bann keksoz ki zot pe al diskite an term bann spor ki ganny retire, or bann ki zot pou konfirmen la, kwa ki ou kapab dir nou ziska ler? Me i annan ankor en pe diskisyon, par egzanp pour beach soccer, ki nou normalman regleman i dir ou fodre annan trwa pei manm, me la pour le moman nou annan zis enn. So nou annan bann diskisyon ki nou pou kapab fini anmenn lo nivo konfirmasyon by Vandredi, nou a kapab donn zot en pli bon lenformasyon lo la, update. Zwe CJSOI ti ganny entrodwir an 1994 avek lobzektif prensipal pour promot lanmitye ant bann zenn bann nasyon ki pe partisipe e promot korperasyon rezyonal. Fodre pa oubliye ki i fer trwazyenm fwa ki Sesel pe organiz sa zwe, en larsipel dan was Losean Endyen ki'n deza organiz sa zwe de fwa oparavan, 1999 ek 2008. Okour sa semenn, bann eksper pou fer plizyer deliberasyon an se ki konsern zwe CJSOI. Zedi pou annan rankont ministeryel e Vandredi bann delegasyon pou osi ganny posibilite vizit bann fasilite sportif ki pou akeyir sa 13enm edisyon CJSOI. Dan tenis, se Marie-May Ina ki venker premye konpetisyon lasosyasyon tenis sa sezon. Dan final Sanmdi, i ti bat zenn Larissa Armand. Sa konpetisyon ti pe deroul avek andikap lo zis en set. Pour ariv dan final, Larissa Armand ti walkover Tarisha Marie, tandis ki Marie-May Ina i ti'n bat Diandra 6-2. Dan final, depi o konmansman, parey nou konnen, ti Ina ki en veteran dan tenis, ki ti pe zwe kont zenn Larissa Armand, ki aze selman 12 an. Ina ti dominan, kot i ti pran lavans 3 game lo 0. E la apre, sa zwer an ble ti reste tre anform avek son bann zoli lesey forehand. Annefe, toulede zwer ti mank en pe agresivite dan zot kalite zwe. Larissa an rouz ti fer lavi Marie-May en pe tro fasil, me toudmenm de lot kote, ler ki sa veteran li menm i pran keksoz tro fasil, i fer serten fot. Marie-May ti ale pour ranport set point e match ler ki Armand i vol li dan net. Vi ki sa match ti pe zwe lo zis en set, alors i ti al tre vit e la Marie-May ranport sa set 6-0 pour li vin sanpyon sa premye konpetisyon tenis ki STA ti'n organize. Sa lannen, yes. Match ti fasil, me selman mon kontan bann zenn, mon war plis zenn ki'n partisipe. Savedir, it's not like i fasil ki mon dir mon monte, mon bat sa bann zenn, me mon kontan akoz dan perdi, i annan en ta travay pour zot al travay. Akoz mwan mon la, mon toultan pour donn zot mon sipor. Mon kontan war zot pe monte. Mon kontan pour bann zenn pran par. Mon satisfe ki mon'n perdi, still mon pou kontinyen train pour mon kapab vin en pti pe pli bon. E bann keksoz ki ou krwar ou'n fer byen, bann keksoz ki ou krwar ki'n fer ou'n fer mal, ki'n fer ou perdi sa match kont Marie-May? Mon krwar akoz mon pe tro trouv aksyon. Prezan ki'n fer mon perdi, mon ganny distraksyon, prezan match mon perdi. Sirman, anmezir ki sezon tenis i kontinyen, bann organizater pe swete ki bann zenn i kontinyen fer perse pour zot ariv dan bann final konpetisyon domestik. Nou reste touzour dan tenis, lo kote bann zonm, sanpyon i Marcus Maia ki ti bat Kanadyen Mark Esta dan final. Marcus Maia ti'n kalifye final sa premye tournwa STA apre elimin Dan Fu 6-4 dan semifinal, kot la i ti pou rankontre Kanadyen Mark Esta ki ti walkover Anish Ramani dan lot semifinal. Dan final, Marcus Maia ti byen konmanse e Esta ti fer tro bokou fot personnel, kot la menm avek en smash sa Kanadyen pa ti pe kapab fer pase. Marcus Maia ti pran premye game pour pran lavans 1-0. Apre sa, Esta ti fer en zoli lob, malerezman ti fini andeor. Maia ti ale pour ranport ankor de game e pran lavans 3 game lo 0. Marcus Maia osi, par ler toudmenm, ti annan bann moman kot i pa ti tro konsistan. Lo servis osi ti fer konte fasilman ler ki Esta pa reisi break li. Menm avek bann gran rally, Mark Esta pa ti kapab fer pli byen ki sa. La Maia ti profit lokazyon pour li ouver lekar e pran lavans 5 game lo 0 dan sa final. Marcus Maia ti kontinyen fer son adverser travay dir avek bann bon zwe azilite, kot la bokou boul i ti byen plase dan kwen court avan ki i ti fini sa aksyon avek en zoli lesey forehand down the line. Apre sa, Marquesta, aze 19 an, ti reisi aranz en pe keksoz kot i ti pran lavans 15-0 e apre i ti ale pour ranport sa enn game avan ki Marcus Maya ti score lo match point pour ranport sa rankont avek en zoli forehand. I ranport sa set, sa match 6-1 pour vin sanpyon sa premye tournwa STA Senior. Kanmenm mon oponan i ti en pe difisil, i ti tough. Selman mon reste konsantre, mon enplimant sa ki mon ti devret pe enplimante, mon reste toultan kalm e konpoze dan sa stratezi, sa plan ki mon vin avek. So, in marse e mon tre kontan. E mon felisit mon oponan osi tou ki'n donn mwan en bon game. Kanmenm ou war score li menm i en pe fasil, selman li osi tou in ariv sa distans pour li ariv dan final, so in demontre pour dir in fer en bon presipitasyon dan sa bann de trwa zour a konpetisyon. Sa premye tournwa an zeneral, mannyer ou dekrir li, keksoz in al byen? Wi, keksoz in al ase byen, mon krwar, wi, wi. Keksoz in al ase byen, selman i annan bann pti keksoz ki enn ler i ariv dan dernyen moman ki nou bezwen. So, selman apard sa, keksoz in al ase byen. Mon krwar selman an plis dan lefitir, nou ti ava swete ki bann dimoun osi, en pe plis dimoun i angaz zot en pe plis dan bann pti tournwa koumsa. Kanmenm i en set, konmsi, en handicap. So, selman enportan se ki ou vini, ou partisipe e ou prepare pour bann konpetisyon ki vini. I played really bad and he played better, so this is what happens. But I expected to at least win a bit more, but it's part of the game, yeah. Can't do much. What do you think went wrong? I was just not in the game, unforced errors and shots that I was not supposed to miss, that I missed a lot. Overall, what would you say about your performance in the first tournament? The entire tournament, I played well, but the moment where I had to play the best, it's when I played the worst. So I can't say, yeah, that's what happened. I annan en match basketball demen, e sa i pou ant Mont Fleuri Ballers e Array Hoopers. Sa match pou konmans 5h30 e pou deroul lo Gymnase Victoria. Ebyen vwala, bilten i termin la. Ti en plezir pour avek ou. Orevwar.